hkawp kamhpa nga ai kanu kawa mung shawa hte, amyu hte mungdan a matu magam gun myit rum kaji kaba yawng hpang de mungga de shatsam dat nngai. Dai ni gaw anhte a ji woi kanu mungdan hpe shahtip jahpang ahkang aya bai lu la na matu, laknak langrawt malan wa ai 60 ning hpring ai ladaw kaba masat nhtoi rai nga mali ai. Ndai zawn tsawm htap manu dan la ai masat nhtoi hta mung shawa dap shawa yawng hpe mungga hte shatsam dat lu ai majaw, Hpan Madu Karai Kasang hpe nachying wa chyeju dum dik nngai. Ngwipyaw hkam kaja ai hte myit mang galaw gun hpai nga ai magam bungli mahkra hta Hpan Madu bau shin ai kata mani sumsai kabu lu mu ga, COVID-19 ana sandi kaw na mung ninghkap tawt lai lu mu ga ngu, Hpan Madu hta hput di hpyi nem let shakram shatsam dat nngai law. Inglik asuya gaw bum nga amyu sha ni hte laya nga Myen amyu ni shanglawt rau la nna, munghpawm mungdan gawde na hpe myit hkrum lawm sai re majaw, 1948 ning January shata 4 ya shani shanglawt ahkang aya jaw dat sai re. Shanglawt lu ai hte mungdan gaw da ai tara, 1947 ning Constitution hpe munghpawm hkrang hku n ka lang mat sai sha n ga, Myen mung asuya gaw munghpawm masa hpe kabai tawn kau nhtawm, amyu kaba lailen, nungchyun shanang ai ginjaw chyum ahkang aya gaw gap shagreng nna, mungdaw asuya ni hpe mung masa ahkang aya shagyip shagyeng hpang wa masai. 1958 ning mungdan ahkang aya hpe Myen mung hpyen dap asuya gan jum tek kau ai shaloi, Myen amyu kaba lailen hte Myen gumshem ladat hpe dan dan dawng dawng hkrang shapraw wa masai. Mungdan kata mung masa ladat hte jahkrup hparan ai lailen ni yawng pat mat wa sai. Dai aten na, anhte a mung masa ningbaw ningla ni tinang mungdaw a matu pariman rapdaw hta jahkrup la na ahkaw ahkang yawng tat sum kau masai. Dai re ai majaw, Wunpawng amyu sha ni gaw amyu kaba lailen hpyen gumshem ladat hte dip da ai kaw na lawt lu nhtawm, jahtip jahpang ahkang aya hpe bai lu la hkra laknak lang rawt malan magam bungli hpe hpang wa sai re. Shaning 60 ning tup laknak lang rawt malan sa wa ai hta, amyu sha kaji kaba, gumgai dingla yawng a atsam marai salu salat, asai, du baw, asak, ja gumhpraw, sutgan law law arang bang da sai rai nga ai. Sum machyi ai lam law law nga ai zawn, awng dang ai lam mung tsun n ma rai nga ai. Kaji kadun ai kaw na galu kaba wa ai de, n nga ai kaw na nga wa ai de, rawt jat wa saga ai. Mung shawa yawng a madi shadaw ai majaw, dai ni, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung mung, asuya langai hku gaw gap tsap nga lu sai hpe yawng mu mada nga saga ai. Ndai 60 ning tup hta ningbaw kaba marai kru woi awn lai wa sai hpe mung myit dum ra na ga ai. Langai, GOC Du Daju Lahtaw Zau Seng gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung hpe 1960 ning Oktoba shata 25 ya shani kaw nna, 1969 ning Julai shata du hkra gaw, organization kashin kamjin lam mahta nna woi awn ai. 1969 ning September shata kaw nna, 1975 ning August shata 10 ya du hkra, PF masat 00001 hte magam lit appointment hkrak rai nna, KIO Ginjaw Komiti tingnyang up hte KIC ningbaw kaba magam lit gun hpai sai. Kaji lahkawng, Salang kaba Maran Brang Seng gaw, 1975 ning August shata 10 ya shani kaw nna, 1975 ning shaning htum hkra KIO Ginjaw Komiti tingnyang up lit hpe hkring hkra gan jum tek ya sai. 1976 ning January hte February shata laman hpawng ai Ginjaw Komiti zuphpawng hta, Ginjaw Komiti ningnan hpe hpaw shabawn dat ai ten kaw nna, shi a nsa hkyet mat ai 1994 ning August shata 8 ya shani du hkra, KIO Ginjaw Komiti tingnyang up hte KIC ningbaw kaba magam lit gun hpai lai wa sai. Kaji masum, Lat Du Daju Jum Mali Tsup Zau Mai gaw, 1994 ning November shata kaw nna, 2001 ning February shata 21 ya shani du hkra, KIO Ginjaw Komiti tingnyang up hte KIC ningbaw kaba magam lit hpe gun hpai lai wa sai. Kaji mali, Du Daju Jum Lamung Tu Jai gaw, 2001 ning March shata 1 ya shani kaw nna, 2006 ning June shata 16 ya shani, shi a nsa hkyet ai ten du hkra, KIO Ginjaw Komiti tingnyang up hte KIC ningbaw kaba magam lit hpe gun hpai lai wa sai. Kaji manga, Salang kaba Lamyaw Zawng Hkra gaw, 2006 ning June shata 16 ya shani, KIO Ginjaw Komiti tingnyang up gan magam lit hpe gun hpai nna, 2006 ning June shata 21 ya shani, Ginjaw Komiti tingnyang up hte KIC ningbaw kaba magam lit dang san hkam la nhtawm, makam masham sara kaba ni e ahkang aya akyu hpyi shaman ya sai hte, 2017 ning December shata 31 ya shani du hkra gun hpai lai wa sai. Kru, Du Chyeju Chyum Ngai Nban La gaw, 2018 ning January shata 2 ya shani, makam masham hpung woi sara taw hpung up sara kaba ni kyu hpyi shaman majai ya ai hte, dai ni du hkra, myit su myit rawt hte KIO Ginjaw Komiti tingnyang up hte KIC ningbaw kaba magam lit hpe gun hpai nga dingyang rai nga nngai. Nang nan rawt malan sa wa ai ten hta, aten kadun laman shanglawt lu hkra ngu dawdan galaw sa wa ai hta, policy law law n jahkrat ai sha, Kachin Gumdin Organization masa hte woi awn sa wa ai. Hpyen dap hpe mung, Model Brigade hku nna mungdan chyam hkra woi awn up hkang sa wa ai rai nga ai. Aten galu rawt malan bungli galaw ra na hpe mu mada wa ai majaw, 1964 ning kaw nna policy ningnan masat jahkrat hpang wa sai hte, 1969 ning hta Nangawn mung masa lam yan hpe ka jagrin nhtawm, KIA hpyen dap hpe mung, darawng tara lailen hte hkrak rai hpaw shabawn majen jat wa ai hpe mu lu ai. Wunmawng Nawn Shanglawt Hpung, KIO party hpe mung, amyu hte mungdan a ntsa sadi dung na mung shawa hte magam gun n ginhka ai sha, awm dawm ai gumrawng gumtsa mungdan lu la hkra shakut shaja gun hpai na dawdan ai masha yawng hpe masat masa galaw nna, KIO hpung shang salang hkap la masat masa lam mat jaw ai lam ni galaw wa sai rai nga ai. Ya ten matut lit la nga ai Ginjaw Komiti gaw, lai wa sai ten na, KIO Ginjaw Komiti ningbaw ningla ni dawdan masat jahkrat da ai policy ni, bungli masing ni hpe Nangawn mung masa lam yan kata n shut n shai lit la hkrang shapraw dingyang galaw nga ai. Shawng de masing garan da tim hkrang garai n lu shapraw ai bungli ni hpe dai ni lit la nga ai Ginjaw Komiti gaw ram ging ai madang du hkra shakut shaja hkrang shapraw gaw gap nga sai re. Dai ni na aten hta Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi a npu e mungdan langai hta nga ging ai magam dap kaba ni hpe lawu na hte maren hpaw shabawn da nhtawm, magam dap kaba a kata makan dap ni hpaw jat let rawt malan asuya a magam bungli ni hpe lit la gun hpai nga sai re. Langai, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, lahkawng, Mungchying Up Hkang Dap, masum, Sutgan Dap, mali, Maigan Machyin Mahkai Magam Dap, manga, Tara Masa Magam Dap, kru, Hkamja Dap, sanit, Hpaji Dap, matsat, Sut Masa Magam Dap, jahku, Hkai Rem Magam Dap, 10, Htunghking hte Laili Laika Magam Dap, 11, Nam Maling hte Grup Yin Gawn Hkang Magam Dap, 12, Shiga Magam Dap. Kaji langai, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA hpe 1961 ning February shata praw 5 ya shani hpaw masat dat nhtawm, hpyen dap a hpaw shabawn hkrang hpe lani hte lani rawt jat ngang kang greng grak wa hkra, jinghkum gaw gap nga dingyang re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap Dailawn Rung a npu e dap ba 10, dap nawng daju lahkawng, laklak kaba dap ba langai, buga dap dung 24, dap nawng dap dung 27, laknak kaba dap dung manga, laksan dap dung masum du hkra hpaw da lu sai. Hpyen dap a hpaw awn shalat na matu, hpyen du shalat jawng, machyoi hpyen du jawng, hpyen du shabyin jawng, amyu shayi hpyen du jawng ni hpe hpaw da nna, hpyen du 600 jan jawng yu sai hte, KIA hpyen dap hta hpaw awn lit gun hpai nga masai. Lahkawng, Mungchying Up Hkang Dap, mungchying mung shawa ni hpe woi awn zalum kahkyin gumdin na matu hte, mungdan up hkang bungli hpe lit la na matu, Mungchying Up Hkang Dap hpe 1969 ning, July shata 9 ya shani hpaw shabawn dat ai re. Mungchying Up Hkang Dap Ginjaw Rung a npu e, ginwang ginjaw up hkang rung matsat, ginwang up hkang rung 25, laksan ginwang up hkang rung lahkawng, ginwang daw up hkang rung 70, ninghtawn up hkang rung 207, muklum up hkang rung masum, hpaw masat da nhtawm, up hkang sai ru hpe tsang hte tsang garan jahkrat da lu sai. Kung kyang ai up hkang salang ni law htam wa hkra, hpaw awn shalat jawng hpe 2004 ning hta hpaw hpang nna, masat yan 14 pang du hkra, up hkang du salang 1200 jan hpe sharin shalat da lu sai. Hpaw awn shalat jawng yu ai ni, ginwang up hkang du madang du hkra, magam lit gun hpai nga masai re. Mungchying Up Hkang Dap a npu e, Palik Makan Dap, maigan masha pru shang gawn hkang makan dap, lam rung makan dap hte mung shawa hpyen hpung dap dung 30 hpe hpaw shabawn da lu sai. Masum, sutgan dap, shanglawt rawt malan magam bungli a matu magam dap kaba ni shaning shagu jai lang na, kambum gumhpraw budget masat ya na hte, mungdan gumhpraw hkang zing htuk shale jaw ai magam lit hpe gun hpai ai magam dap re. Mungdan ting hta sutgan dap rung 15, gumhpraw dum 21, gumhpraw jahpan lakung 110, sumbu gumhpraw makan dap rung 21 hte hkawn kang hkan se makan dap ni hpe hpaw masat da ai. Mali, maigan machit mahkai magam dap, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti a mungsang mung masa bungli hpe gun hpai nga ai hte, maigan mungdan ni hte kanawn mazum kaja hkra matut mahkai hkri shawn ai magam bungli hpe gun hpai nga ai magam dap re. Manga, tara masa magam dap, tara jeyang dawdan ai hta tengman ai lam nga hkra lit la nga ai magam dap re. Ginjaw tara rung a npu e, ginwang ginjaw tara rung matsat, ginwang tara rung 23, muklum tara rung lahkawng, ginwang daw tara rung 36, nunghtawng tara rung kru hpaw da lu sai. Kru, hkam ja dap, mungchying mungshawa ni a hkam ja lam hpe yu reng na matu hte, tsi gawn lajang ai bungli hpe lit la gun hpai na matu, 1992 ning December shata hta hpaw masat da ai magam dap re. Mungdan ting hta hkam ja rung 85, buga hkam ja makan dap 27, mungshawa tsi rung 11, hpyen yen dabang tsi rung mali hte hpyen yen hkam ja makan dap 14 hpaw masat nna, mungshawa ni a hkam ja lam hpe lit la nga sai. Hkam ja dap a tsi sara magam gun ni tsi hpaji hpe madang dep kung kyang wa lu hkra, htingbu mungdan a tsi dak kasu jawng ni hta tsi machyoi masha shalat ai hpe matut manoi galaw nga ai. Sarawun jawng, hkam ja du jawng, nursing diploma jawng, midwife jawng ni hpaw nna sharin shalat shakung la nhtawm, hkam ja dap magam bungli lit la nga ai re. Sanit, hpaji dap, 1978 ning February shata hta mungchying up hkang dap DGA a npu e hpaji dap lakung hpaw masat nna, 1992 ning December shata hta hpaji dap hku nna hpaw dat ai magam dap re. Ginwang ginjaw madang kaw nna ginwang daw tsang du hkra hpaji rung 46 hpaw masat da lu sai. Mungdan ting hta ningpawt ninghpang lahta tsang jawng sanit, lapran tsang jawng 26, lawu tsang jawng 103 hpe hpaw da sai. Jawng sara shalat na matu lai sai ten, aten kadun sara wun kat hpaw sharin ai kaw nna, 1997 ning hta sara hpaji sharin jawng TTS hpaw hpang lu sai. 2009 ning hta sara hpaji kawlik TTC de madang sharawt hpaw jat la sai hte, 2014 ning kaw nna Institute of Education madang de hpaw jat da lu sai. Jawng sara shalat ai masing hta mungkan hpaji madang sharin hkaja la lu na matu, maigan mungdan ni a dak kasu ni de hpaji bungjat sharin la nhtawm, sharin sara magam bungli hpe gun hpai nga masai re. Matsat, sut masa magam dap, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya magam dap shagu jai lang ra ai ja gumhpraw, ginjaw komiti masing jahkrat galaw nga ai mung masa shamu shamawt bungli ni hte gaw sharawt bungli masing kaba ni hta jai lang ra ai ja gumhpraw ni a matu, shang gumhpraw tam ai magam dap re. Sut masa magam dap rung hpe ginwang ginjaw madang du hkra hpaw shabawn da ai. Sut masa magam dap kaw nna tam lu la ai mungdan shang gumhpraw yawng hpe sutgan dap a gumhpraw dum de ap nna, magam dap ni jai lang ra ai gumhpraw hpe gumhpraw dum kaw nna htuk shale jaw ai gumhpraw shaw jai mahkrun hpe lang nga ai re. Jahku, hkai rem magam dap, 1976 ning hta mungchying up hkang dap a npu e hkai sun makan dap lakung hpe hpaw hpang nhtawm, 2006 ning hta hkai rem hte nam maling gawn hkang magam dap de madang tsatsaw hpaw masat ai. De a hpang 2016 ning March shata 15 ya shani hta hkai rem magam dap hpe ganran hpaw masat sai re. Mungchying mungshawa ni a nga mu nga mai lam hpe hkai rem hpaji hte madi shadaw jaw ya lu na matu yaw shada let magam let gun hpai nga ai magam dap re. Mungdan masha ni yawng hkrung grin ai hkai rem ladat hpe chye chyang sung lang nhtawm, shim lum ai malu masha ni hpe galaw shapraw chye lu hkra woi awn nga ai re. Hkai lu hkai sha bungli hta shingra namhpun hpe madung n-gun dat chye wa lu hkra, hkai rem hpaji sharin jawng ni hpe pang hte pang sharin ya nga ai re. Hkai sun galaw ai mungshawa ni hpe hkai bawng garan jaw ai lam, nta rem dusat ni hpe tsi gawn lajang ya ai bungli ni hpe mung lit la ya nga ai. ningpawt ninghpang hkai rem jawng hpe masat yan 18 du hkra hpaw sharin da lu sai hte, diploma madang lahta tsang hkai rem jawng hpe masat yan 7 du hkra hpaw sharin ya lu sai. Hkai rem hpaji sharin jawng a matu sharin sara ni hpe maigan mungdan ni a dak kasu ni de hpaji bungjat sharin shangun nhtawm, prat madang dep ai hkai rem hpaji ladat ni hpe sharin shalat ya nga sai re. Shi, htunghking hte laili laika magam dap. Htunghking hte laili laika magam dap hpe 2006 ning April shata 14 ya shani hpaw masat dat ai re. Ndai magam dap a npu e magam dap ni hpaw da nhtawm, bungli ni hpe hkrang shapraw galaw nga ai re. Laili laika magam dap gaw, laika buk hpan hkum 14 dip shapraw shabra lu sai. Sawkjin magam dap gaw, ginru ginsa labau hte mungdan masha ni a htunghking lailen masa ni hpe sawk kahkyin shinggyin ka matsing ai lit hpe gun hpai nga ai. Htunghking shingni magam dap gaw, Sinpraw Majoi htunghking shingni hpung hpe 2006 ning kaw hpaw shabaw da nna, htunghking ka manawt hte htunghking madum sumpyi sharin wunkat jaw ai hpe pang hte pang sharin shalat ya nga ai. Htumbu mungdan ni hta galaw ai manau poi kaba ni hte htunghking bawngban zuphpawng ni hta mung shang lawm nga ding yang re. 11, nam maling hte grup yin gawn hkang magam dap. 2006 ning hta hkai rem hte nam maling gawn hkang magam dap hpe shawng hpaw nhtawm, 2016 ning March shata 15 ya shani nam maling hte grup yin gawn hkang magam dap hku nna ginran hpaw dat ai magam dap re. Ndai magam dap gaw, nam maling gawn hkang ai lit hte tara shang masat da ai namkawn ni hpe yu reng jep chyoi gawn hkang ai lit hpe gun hpai nga ai. Mung shawa ni lang ra ai hpun ngau ni hpe tara mahkrun hte maren, ahkaw ahkang jaw ai lam, mung mare masha ni hpe namkawn gawn hkang tara hpaji jaw ningmu jahpaw lamang ni hpe lit la gun hpai nga ai. Shaning shagu nam maling hpun bawng ni hpe hkai jahpring ai lam, mung shawa ni hpe hpun bawng garan jaw nna, nam maling gawn hkang makawp maga bungli hpe galaw ai. Ginwang kajaw nkau hta ginwang madang du hkra rung hpaw shabaw nna, namkawn du ni hte namkawn yu reng salang ni hpe san da lu sai. Research and Mapping magam dap hpe hpaw da nhtawm, nam maling namkawn hte seng ai sawk sagawn bungli hte lamu ga sumla masat ai bungli galaw nga ai. 12, shiga magam dap hpe 2013 ning May shata 15 ya shani hpaw masat da ai re. Ndai magam dap a npu e, magam dap hpaw jat nna, magam bungli ni hpe lit garan gun hpai nga ai. Kaji 1, shi shapoi magam dap, Laiza FM Radio hpe 2012 ning October shata 2 ya kaw nna shapoi hpang ai, lani mi hkying hkum 10 tup, buga shiga, mungkan shiga, hpaji jaw lamang, mahkawn yu ngwi ni hpe shapoi shabra ya nga ai. Kaji 2, shi sumla magam dap, Laiza TV hpe Laiza muklum kata cable line hte shapoi ya nga ai. Online hte shapoi ya ai hpe Allen Yang TV, Facebook, Laiza TV, Android application, YouTube ni hta shapoi ya ai. TV shapoi lamang hta buga shiga, mungkan shiga, htunghking ka hkrang, hpaji jaw lamang, mahkawn yu ngwi, ma kaji ni a lamang hte sumla hkrung ni hpe lani mi hkying hkum 10 shapoi ya nga ai. Masum, shi jinghkri magam dap, Kachin Net website hta buga shiga, labau htunghking, KIO a ndau shabra laika ni hpe lit la mara ya ai. Kaji 4, shi laika magam dap, Laiza shi shanan journal hpe laning mi hta kru lang dip shapraw ai. Ndai zawn magam dap kaba ni gaw, rawt malan magam bungli hpe maden rawt jat kaba wa hkra, lit garan gun hpai nga ai lam mung shawa kanu kawa ni hpe chye na shangun mayu ai re. Magam dap hku n re ai sha, shanglawt rawt malan magam bungli hpe madi shadaw jaw lu na matu, uhpung uhpawng ni hte komiti ni hpe mung ra ai hta hkan nna hpaw shabawn da ai lam nga ai. 1978 ning, August shata 19 ya shani amyu shayi hpung hpe hpaw shabawn dat nna, magam gun dinghku ni hpe yu lakawn ai bungli, ma kanu ni hte ma kaji ni hpe yu gawn lajang bungli, ma shapan jawng hpaw nna ma kaji ni hpe shalat shapan ai bungli ni hte, shawng lam hpyen man ni de sa du kawan n-gun jaw, madi shadaw ai bungli ni hpe galaw nga ai. Ya dai ni na ten hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Hpung hpe gun jaw atsang kaw nna, ninghtawn atsang du hkra hpaw shabawn da nhtawm, rawt malan magam bungli hta madi shadaw ya nga masai re. Ginjaw komiti gaw 2003 ning hta Ramma Woi Awn Komiti hpe hpaw nhtawm, Education and Economic Development for Youth, EEDY, program masing jahkrat let, ramma ni hpe kahkyin gumdin sa wa sai. Ramma ni hpe ginru ginsa labau, amyu sha rawt malan labau, ninggawn mung masa lam yan hte kaga chye ging ai hpaji ni hpe wunkat hpaw sharin ya sai. Dai program hta shanglawm lai wa sai ramma ni, dai ni na ten hta mare buga ginra hta kamhpa mai ai salang ni byin tai nga sai sha n-ga, KIO magam dap ni hta mung, hpu awn ningbaw atsang sara ni hta magam bungli gun hpai nga masai re. Du na ten mungdan gawgap bungli hta lit la sa wa na ramma ni, Mai Ja Yang College Federal Law Academy Intensive English Program, IEP, Pre-College Program, Institute of Liberal Arts and Science, ILAS jawng ni hta lahta tsang hpaji higher education sharin la lu na matu, lam hpaw masing jahkrat ya lu sai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti a mung masa bungli masing ni hta mung shawa myit su salang ni pawng hpawm shanglawm galaw lu na matu, 2016 ning January shata 22 ya shani, Shawng Lang Mung Masa Jasat Hpung, Samaja hka hpe hpaw shabawn dat sai. Ginjaw komiti galaw nga ai mung masa lam grau masan sa awng dang wa lu hkra, hpaji jaw na matu hte, amyu sha mung masa lam yan hta myit ningchyan shaw hpaji jaw nga na matu yaw shada let, Samaja hka hpe hpaw da ai rai nga ai. Ya aten hta KIO hte lata gindun lit la hkrang shapraw nga sai re. Shawng Lam Mung Masa Jasat Hpung hpe KIO Ginjaw Komiti salang ni hte mare buga shara shagu na mahkrum madup hkum zup ai kanu kawa salang ni, machyoi hpaji chye ai myit su kanu kawa ni, ramma ni hte hpaw shabawn da ai. Amyu sha ni a gawng malai hpawng shingra kaba ni hta shanglawm lu na matu, amyu sha dat kasa 100 hpe mung lata san da lu sai re. Shawng Lam Mung Masa gawgap masing a matu, Wunpawng amyu sha lam masan bawng ban zuphpawng kaba hpe masum lang galaw la lu sai hte, policy lam masan ni hpe shagrin da magang nga sai re. Wunpawng mungdan masha ni hte Wunpawng amyu sha ni a hpyen madung rai nga ai kani nanghpam gasat shamyit na matu, Ginjaw Kani Nanghpam Pat Jasan Komiti hpaw masat da nhtawm, mung shawa ni hte pawng hpawm lata gindun let gasat shamyit nga ding yang re. Ndai kani nanghpam majan hpyen man hpe padang dip kau lu hkra, anhte yawng matut shakut shaja sa wa na lit lu shaja nga ga ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw, Myen mung asuya hpe rawt malan nga ai amyu sha rawt malan hpung ni yawng, masa lam yan langai a ntsa rau hkrang shapraw sa wa lu hkra, 2010 ning kaw nna masing shakret shakut sa wa ai hte maren, UNFC hpe mung hpaw masat da lu sai. UNFC gaw Myen mung asuya hpe shangrau lu ai federal asuya hkrang masa hku shamu shamawt ai re ai majaw, maigan mungdan ni kaw nna masat masa galaw ai hpe hkam la lu sai. Amyu sha rawt malan hpung ni a mung masa pandung hpe mung, mungkan kaw nna chye na hkap la ya wa masai. Myen mung dingdung daw maga nga ai rawt malan hpung ni hpe kahkyin lu na ladat shaw ai hte maren, 2017 ning April shata 19 ya shani FPNCC hpe hpaw masat lu hkra shakut shaja lai wa sai. Myen mung hpyen gumshem asuya ban hte ban pat hkum shingdang da ai federal masa hpe mung, ya dai ni na aten hta Myen mung kata asuya hpyen dap mung masa pati ni hte kaga uhpung uhpawng ni yawng n dut n dang tsun bawng ban ai madang de shadu lu tawn sai rai nga ai. Ndai gaw, pat mat sai mung masa bawng ban mahkrun hpe KIO kaw nna kalang bai adawt hpaw dat ai mung masa ladat rai nga sai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw, rawt malan bungli galaw sa wa ai hta, laknak lang gasat gala majan ladat hte mung masa lai sat lai sa ladat lahkawng hpe gupyawn lang sa wa ding yang re. KIO gaw mung masa manghkang ni hpe hparan jasan kau lu na matu, Myen mung hpyen gumshem asuya ban hte ban bawng ban ginrat lam tam yu sai rai tim, mung masa bawng ban na mahkrun pat da ai re ai majaw, gwi a yi sa ngu ai ga malai zawn, manu dan ai aten ladaw ni sum machyi ai lam byin ai. Myen mung asuya galaw nga ai simsa lam ngu ai gaw, rawt malan hpung ni a laknak dawm lu na hpe madung tawn ai bungli sha rai nga ai. Tengman rap ra ai mung masa bawng ban ladat hte manghkang hpe hparan kau na ngu ai madang de garai n shadu ma ai rai tim, mung masa lai ladat hte hparan la lu hkra, ginjaw kawmiti gaw lam tam shakut nga ai re. Mung masa bawng ban ai nanggam de shadu na matu, gasat gala majan hpe shatsem da ra ai re majaw, 2011 ning August shata kaw nna, Myen mung asuya hte majan bai shatsem da lu na matu, lang hte lang hkrum bawng ban lai wa sai. Rai timung, Myen mung asuya hte Myen mung hpyen dap yan gaw, KIO hpe hpyen masa hku nna shagyip shagyeng maw mawn ai majaw, dai ni ten du hkra, gap hkat shatsem ai nanggam de n du lu ai rai nga ai. Kaning re ai dut dang lam nga ai rai tim, majan hpe shawng shatsem da nna, nanggam sharawt bawng ban sa wa lu hkra, lam tam nga ding yang re. KIO gaw 2019 ning kaw nna NLD asuya hpaw da ai NRPC hte hkrum bawng ban ai hpe lang hte lang galaw hpang wa sai. Myen mung a dingdung daw e nga ai kaga rawt malan hpung masum hte rau gap hkat jahkring da lu hkra shakut nga ga ai. Covid-19 ana zinli a majaw 2020 ning laman man hkrum bawng ban hpawng gan hkring mat ai rai tim, dai ning kaw nna bawng ban hpawng bai galaw lu hkra matut mahkai jahkrup nga sai re. Majan a majaw hpyen yen dabang shara shagu hta shingbyi nga ai mung shawa kanu kawa ni hpe htet shana mayu ai. Dai ni na ten hta KIO gaw gap hkat jahkring myit hkrum tap masat ka da ai lam n galaw da lu ai rai tim, tinang a ginra ni hta gasat gala majan n nga hkra ladat shaw nga sai re. Dai re ai majaw, tinang a mare buga de bai ninghtang wa na dawdan da sai mung shawa ni gaw, lit la nga ai kawmiti ni woi awn ai kata, madat mara hkan sa let, tinang a buga hpe bai wa gawgap sharawt la saga. Kadai mung kadai myit ra ai hku dumdu dumbra ayai aya rai nna, buga de bai wa ai masa n byin hkra, lit la nga ai uhpung uhpawng ni a masing kata e hkan sa ga. KIO gaw hpyen yen mung shawa ni myit hkut dawdan ai hpe madung tawn sa wa na re ai. Hkawp hkungga ai mungchying shawa ni hpe lajin roi dat nngai. Dai ni lit la nga ai Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Kawmiti kaw nna mungchying sha ni chye mai ai magam bungli nkau hpe lahta na hte maren tang madun dat ai lam gaw, mungdan gawgap masing hpe nanggam langai hpang langai lahkam htawt sit nga ai hpe chye na shangun mayu ai majaw re. Dai zawn galaw sa wa ai shaloi, makau grup yin hta byin nga ai masa salwat ni hta bunghkan nna, myit ningchyan shaw, ladat kaja shaw sa wa nga ai re. KIO hpe nangnan hpaw jabawn da ai shaloi, masat jahkrat da ai bandung de du hkra, ginjaw kawmiti ban hte ban gaw shakut shaja gun hpai nga ai re lam tang madun mayu nngai. Mung shawa ni hku nna myit n dawt ai lam, yu n-gun n lu ai lam nga na re hpe chye na ya ai. Rawt malan bungli ngu ai gaw, mying gumhkawng popular byin na hta, tinang a pandung n shamat ai sha, galu kaba rawt jat wa ai maga de ladat jaw jaw, lahkam htawt sit sa wa na gaw, grau ahkyak madung rai nga ai. Dai re ai majaw, KIO a magam bungli hpe madi shadaw nga na hte, mung masa ladat tam sa wa ai hta, ningmu jaw hpaji jaw la na hpe lajin dat nngai. Shaning 60 ning laman, mungdan gawgap ai shanglawt rawt malan majan hta asak ap nawng lai wa sai mung shawa ni hte myit rum share shagan ni hpe shakawn shagrau hkungga jaw dat nngai. Mungdan magam bungli a majaw, hkumhkrang daw chyen ap nawng kau sai mung shawa ni hte myit rum magam gun ni hpe mung, myit n-gun jaw dat nngai. Nanhte shakut shaja ap nawng ai magam bungli ni, kaman lila n byin u ga, ya ten lit la gun hpai nga ai magam gun ni, anhte masat da ai pandung du hkra matut shakut shaja sa wa na re ai lam ga sadi jaw dat nngai. Shanglawt rawt malan magam bungli kaw nna, mabyin lam amyu myu a majaw pru hkring sa mat ai magam gun usa ni hpe mung n-gun jaw dat nngai. Shanglawt rawt malan magam gun hpai ten hkam la da ai ga sadi, ga shaka hte maren, shanglawt magam bungli hta sadi dung madi shadaw jaw nga ga. Wunpawng mungdan shanglawt magam gun ni hpe mung n-gun jaw dat nngai. Anhte a hpushawng hpuba ningbaw ningla ni ningpawt shangang gawde da sai rawt malan bungli hta myit su myit rawt let lit la gun hpai nga ga. Hpyen wa a jahpoi ahpyak, gunglau asawng asang galaw ai hta myit ung ang ai lam n byin mat u ga. Hpring zup ai myu tsaw myit, mung tsaw myit, masa hte ngang ngang tsap nga ga. Mung shawa ni hpe kasi kaja madun lu ai, woi awn lu ai, mung shawa kam hpa ai, magam gun kaja byin tai lu hkra shakut shaja nga mu. Magam gun ni hkan sa ra ai tara hte ntsa na matsun ai amying ni hpe tup hkrak hkan sa nga mu. Shawng lam hpyen man ni hta magam lit gun hpai nga ai hpyen magam gun ni hpe mung shakawn shagrau dat nngai. Nanhte myit rum ni jam jau hkam shakut shaja ai majaw, mung shawa ni shim lum nga ma ai re. Shawng lam hpyen man greng yang chyu sha, KIO a mung masa bungli masan sa wa lu nga ai. Hpang lam e nga ai magam dap ni mung, rawt malan asuya bungli hpe gun hpai lu nga ai re. Dai re ai majaw, shawng lam hpyen man hta lit la nga ai myit rum ni hpe n-gun jaw dat ai. Man ang ai magam lit hpe sadi maja let gun hpai shaja nga mu. Hkawp tsawra kam hpa nga ai kanu kawa mungchying sha ni hte magam gun myit rum ni e, dai ni na 60 ning hpring rawt malan masat nhtoi mungga hpe lu na hte maren ginchyum la ra na re. Langai, laknak lang rawt malan hpang wa ra ai lam, lahkawng, 60 ning laman mung shawa ni magam gun ni salu salat ja gumhpraw sutgan asai asak du baw law law arang bang da sai. Masum, KIO hpe woi awn ai ningbaw kaba kru du sai. Mali, 1964 kaw nna aten galu rawt malan bungli a matu masing gran hpang wa ai. Manga, ya lit la nga ai ginjaw komiti gaw lai sai ten na ningbaw ningla ni masing jahkrat da ai hpe matut lit la hkrang shapraw nga ai. Kru, Wunpawng Nan Shanglawt asuya hta magam dap kaba 12 hpaw da sai hte rawt malan bungli hpe madi shadaw lu na komiti uhpung uhpawng ni hpe hpaw masat da ai. Sanit, ginjaw komiti gaw mung shawa ni hte pawng hpawm nna shawng lam mung masa bungli hpe masing jahkrat galaw nga ai. Matsat, KIO hte Myen mung asuya hkrum bawngban nna gap hkat jahkring da lu na matu lam tam nga ai. Jahku, Myen mung kata na rawt malan hpung ni hpe woi zunlum ai. 10, hpyen yen mung shawa ni nta buga de wa na hte seng nna, hpyen yen mung shawa ni a dawdan ai hpe madung tawn ai. 11, KIO magam gun ni tinang ang ai magam lit hta shakut shaja gun hpai ra ai. 12, KIO a magam bungli hta mung shawa ni hpaji jaw ladat kaja shaw lawm ra ai. Dai ni, ladu hkrum ai 60 ning hpring, rawt malan masat nhtoi aten du hkra, lam shajing woi awn sa wa ai Hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum nga nngai. Dai hte maren, matut hkawm sa na shawng lam magam bungli ni hta mung, Hpan Madu Karai Kasang matut woi awn ningbaw tai ya u ga. Mungdan masha ni yawng akyu hpyi karum ya marit. Hkrit tsang ra ai COVID-19 ana zinli kaw nna, mungchying sha ni yawng lawt kwat lu u ga, shanglawt magam gun ni hte magam gun dinghku masha ni yawng mung, ngwipyaw hkam ja wunli hpring tsup lu mu ga ngu, akyu hpyi ya let, rawt malan masat nhtoi mungga hpe hpungdim dat nngai.